Wazalendo watukufu wa Komori, mesilamu, mdjoka ngamridungao. Ntosana salamu dju yahanyu ndo amba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo inu ngamdjuao ukana si wanadamu mesilamu, kao hena mwanadamu hadjuha, utapalo yahundre mbendru yale. Yapvo nge usiku wa leo inu, urihundrana na mze wahatru, kao mze wahatru woyi harumwa masikitifu madziro, kao mze wahatru woyi mndru kao ye udjuha yatapale, yatsahe mbendru yale, yalise wana. Yapvo nge mwengoni mwa usiku, usiku wa juzi hapashiya taxi, hadiwaza zombo za ufanya hazi yahe. Yapvo nge usiku wa leo inu ridjo handza wa Komori nyontsi pia, hena mwanadamu Islamu, ze sheni zontsi pia ziko udunga ze elema zahatru, ili hena mwanadamu Mkomori yaonese masikitifu madziro. Yapvo nge ridjo handza mrenge video inu mwipartage, haina mwana Mkomori omba pvanu yaliyo, au hena taximani udjoka hashindi haparise zindru za mze wahatru woyi, yashinde yasani kao ngaridjo utowa ze nimero pvanu. Sha raha redja kari mnikani, ngaridjo nika mze wahatru ili yamlauliyeni. Salamu alaikum mze wahangu. Salamu alaikum wa Komori. Habari salimini wa Komori, wami rukula Yusuf Saidi, ni muenshi boulangerie Pambo. Halafu mimi ufanya hazi ya plongée bahari. Waku. Mimi ufanya hazi ya plongée. Waku. Haku. Aru waku bakwatsu. Mimi ufanya hazi ya plongée baharini. Halafu tsipasha taxi Emenia, huja boulangerie Pambo. Tsiduwale zi matériel zahangu za ufanya hazi ya plongée harumwa taxi, irungulo visi li tsisishwa shosho. Halafu matériel izo, tsizitria harumwa guni la sukari, matériel ya plongée yangu pia palmu, maski, pia matériel za kombelezo nguo za hutria baharini. Halafu tsiziduwala vavo rangu mfumraru topara halini, vavo zindru zo tsifanya mwemba mundru aje yanike zi matériel zahangu, tsisimona. Vavo wa Komori nsimame ano na mtruo, wakakila na mataximani. Ilo mabali na dale zundru, tafadhali, aje boulangerie Pam, aje anike zundru, au aje harimwa hei, ikomiri la govani, aje amnike mndru we zundru, stone parisa. Nike numéro téléphone, ndje nike wa Komori. Wa Komori ngamdjo urisamihi, ukana rimwambia nukana, si wandru wa kipolitiki, si wandru rikoshemeza mesha madziro imahu, inu wadjibu oliwo mze wahatru, hama ndoyi, hadja yaritsahe, ili risane, ripvehe le barua linu, ripvehe risala inu, haukana ngamdjo ukana bo wa Komori apvaha, inu, indo mbapvi hanu ikao ndo pvanu mndru yashindo mndru hadja hamba ze ndrongo zahe, ili mndru yashinde yaparise ze wadjibu zahe. Yapvo nge mze wahatru woyi hadja haniono, ili yahumsaidia, ili haukana haina mwanadamu Islamu, udjoka nde taximani, udjoka ngudungo ye video inu, udjoka hadungo ye video inu, yasane yahundre imani, haukana ngaridjuwa ukana mze wahatru woyi hazamba ndrongoo, yauka hadiwaza zindru za ufuma baharini, yapvo nge ngamdjuwa ukana yo nde maesha ya Mkomori, hauka mwanadamu hazwea yatsidjuwe pvo tasi yenda yarema mlango wa mndru wa sirikali, sha imahu hadjuha yatapale, yahundre mba indru yale, he riziki, neze nvu zahahe ili yale mbe indru ya halali. Yapvo nge ridjomba wa Komori nyontsi pia mdjoka ngamdungao e video inu, mwipartage hena mwana Mkomori yashinde yaiwaswilishe. Yapvo nge hama nde hali yo uyo ngaridjo towa ze numéro téléphone pvanu, e numéro téléphone ya mze wahatru pvanu, eka tsoka mndru hashindi, we taximani udjoka ngamdungao ze ndrongo zinu, ngapvo e numéro 464 40 14. Yo numéro ya Telma, imahu, eka ngamwandzao mpare harumwa e huri, ngamdjo upara harumwa e numéro yahangu, nde 337 37 46, yo nde numéro yahangu mimi, Laurent Désiré. Yapvo nge, ridjomba, handani, ngarombo Mnyezi Mungu yaukana entsi yahatru, yaukana ye dja zinu ngazifanyishihao, imahu ngaridjo ukana ngapvo baadhwi ya mataximani kao, kwadjadjwandza watriye harumwa widzi, harumwa ndrongo hama nda zinu sha imahu, wo udjihundra ukana kwatsudjuwa ngo ipveho nda hupvi, hapvo yaka kwatsina numéro. Yapvo nge ridjomba, nyi wandru mwarenga entsi yahatru, surtout ze police municipale, upvatilwa sharia ikao hena taximani udjo diwaza koli, yadjoka ngena imani, yapvo nge mtowe pvake numéro spécial ikao mndru ngudjo baliya ye koli inu, yaipvehe harumwa ye commissariat, ile commissariat, wadjulize harumwa ze taarifa habari ili hena mndru ende yahundrane ne koli yahe. Yapvo nge hama nde hali yo karitsina ndrongo zindji za hwamba, imahu ritsoka hudja risaidie mze wahatru pvanu, heza mdjiria, ili hena taximani udjoka haparisa ezindru za ufuma ho baharini, yasane yahundre imani, yatsitriye zindru zinu harumwa widzi, yasane yasaidiye mze watru oyo uka ngamdjuwao, mze wahatru oyo ngamwonao, ye kiasi yalo nayo, sha haamini ya ukana ngebidi yende yatsahe mba hindru ya halali yale. Epvo ngeridjomba, randzi owananyasi wa Comores Dunia News, ACMC ya Mbeni, Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, haina site mbali na mbali ziko urenga ze média ikao zionese mwana Mkomori, ridjo handza mzitamke ili mzitsambaze, hena mwana Mkomori udjo ka ngu parse video inu, yasane, yahundre amani, yahundre imani, ili yasaidiye mze watru epvapviza zombo zinu. Epvo nge hama nde hali iyo, eka etsoka mparisa ze numéro izo kazitsuhenda, ngamdjo djuwa mdje pvanu shindo sha Wandzuwani, muzise mwana mshe wahatru Mndzuwani ulo yapvo, ikao yauhoha mabawa, ezindru izo mwemnika ngazidjo haswili mze wahatru ulo pvanu. Epvo nge hata nda yapvo, ngarimboshelao ni marahaba nyi wandru ikao ndo mdungao ye video inu, nano wadjo hidunga wairenge waipartage, wasaidiye mze wahatru oyi, ngarimboshelao ni marahaba. Epvo nge hata nda yapvo ngaridjo honana wakati wasa tsena, na hombe zindru zinu ziwaswili mze wahatru haraka, insha Allah. Epvo nge ngarimshukuriyaoni marahaba mendji, e djitihadi ikao ndo mwaishiya pvanu. Ahsantum, marahaba mendji.